Dallas dan Fort Worth merupakan dua kota di negara bagian Texas yang terdampak akibat banjir. Otoritas tempat mengatakan banjir kali ini merupakan yang terburuk kedua sejak tahun 1932 dalam sejarah banjir di Texas. Hujan lebat di daerah Dallas-Fort Worth yang dilanda kekeringan menyebabkan jalan-jalan banjir dan menenggelamkan mobil warga. Pihak berwenang telah memperingatkan para pengemudi untuk menjauhi jalan-jalan tersebut. Sebagian rumah dan gedung-gedung perkantoran juga ikut terendam. Bandara Internasional Dallas-Fort Worth bahkan ikut terendam banjir. Tidak dilaporkan adanya korban jiwa dalam peristiwa ini.